Кавказмӕ хъазахъхъӕгты ӕрвитын райдыдтой ӕстдӕсӕм ӕнусы. Уӕрӕсейы паддзахадӕн йӕ бартӕ хӕхбӕсты ӕрфидар кӕнын хъуыдис. Ноджы ма ахӕм мадзӕлтты фӕрцы бынӕттон адӕм хуыздӕр базонгӕ уыдаиккой уырыссаг культурӕимӕ. Хъазахъхъӕгтӕ ӕрцардысты Тарскӕйы дӕр. История селения Тарская, бывшая станица Тарской, самым тесным образом связана с историей Владикавказа. Когда уже существовала крепость Владикавказ, то в 30-е годы 19 века на левом берегу Терека, перед крепостью, было основано военное поселение Владикавказское. Через несколько лет, в начале 40-х годов 19 века, ее преобразовали его в станицу Владикавказскую. И эта казачья станица входила в состав Владикавказского полка. И они вот так жили, то есть на левом берегу Терека, рядом с крепостью, пока крепость Владикавказ не получила статус города. И тогда было решено, что неудобно будет, если эта станица окажется в городской черте. Для самих казаков это будет трудно, потому что они должны будут тогда стать городскими жителями и как-то поменять свой род занятий. Они же на земле работали. В то же время Терское войско потеряло бы одну станицу. И было тогда принято решение переселить их. Станица Владикавказская была переселена в Тарскую долину, и из нее основана станица Тарская. Так как сама Владикавказская станица была небольшая, то в Тарскую еще добавили из других станиц еще несколько семей, несколько десятков семей, чтобы она была больше. И то есть вот с начала 60-х годов стала существовать Тарская станица. Фыццаг цӕрджытӕн ног ран ӕрбынат кӕнын ӕнцон нӕ уыдис. Историиртасджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хицауад алы бинонтӕн дӕр ӕхца фыста хи фӕдарынӕн ӕмӕ хӕдзӕрттӕ самайынӕн. Фӕлӕ уал цӕрӕнбынӕттӕ скӕныны разӕй адӕм сарӕзтой аргъуан. Хъазахъхъӕгтӕ сӕ зӕронд хъӕдын аргъуан семӕ раластой ӕмӕ йӕ ам ногӕй ӕрӕмбырд кодтой. Хъӕу ӕрфидар, фӕзындис дзы фыццаг ахуыргонд адӕм дӕр, ӕмӕ уый дӕр хуымӕтӕджы нӕ уыдис. Довольно хорошее было и место расположения этой станицы, как бы местным казакам нравилось. И близость ее к Владикавказу позволяла тому, что многие здесь кто-то учился, кто-то служил из казаков, и как бы довольно такая оттуда вышла интеллигенция. В том числе самым, конечно, известным выходцами это были семья Коваловых, из которой был вот Михаил Александрович Ковалов, первый избранный атаман Терского войска 17 года. Его брат Николай окончил Академию Генерального штаба, получил в Первой мировой войне орден Святого Георгия четвертой степени, дослужился до генерал-майора Генерального штаба. Еще были двое офицеры, и один, самый младший брат, был юристом. Адӕм куыд фылдӕр кодтой, афтӕ сын сӕ аргъуаны бынат фаг нал кодта, ӕмӕ сфӕнд кодтой ног кувӕн бынат саразын. Уыцы хъуыддаджы бын сӕ къухтӕ ӕрфыстой. В конце 80-х годов XIX века они старый храм продали Покровской общине, а в самой Тарской было решено построить каменный, и он был построен, и в 1890 году, 11 ноября, он был освящен. Как и прежний храм, он был в честь Казанской иконы Божией Матери. Сырх агуыридурӕй византиаг амадмӕ гӕсгӕ Кавказы дыккаг ахӕм арӕзтад нӕ уыдис. Адӕм тынг бауарзтой ацы аргъуан, цыдысты йӕм Ирыстоны алы къуымтӕй. Фӕлӕ советон заманы динимӕ тохгӕнджытӕ бахъавыдысты Тарскӕйы аргъуан фехалынмӕ дӕр. Станицӕйы цӕрӕг адӕм нӕ бауагътой сӕ кувӕн бынатмӕ бавналын. Коммӕ кӕй нӕ бакастысты, уый сӕ цардыл ӕвзӕр фӕзынд. Он существовал, пока станица Тарская не была выселена решением советской власти. Туда заселили ингушское население. Они переделали церковь в мечеть. Она существовала как мечеть. Потом после выселения ингушей туда поселили в основном из Южной Осетии осетин. И они мечеть переделали в клуб. Фӕдтуг, дам, бирӕ нӕ хӕссы. Ныртӕккӕ бӕстыхай ӕххӕст кӕны йӕ комкоммӕ хӕстӕ. Дыууӕ азы размӕ дзы Хуыцауӕн лӕггад кӕнын райдыдта ног сауджын, иерей Владимир Жуков. Ну, конечно, храм в тот период был чуть-чуть в другом виде. Там, где были пристроены стены, за этими стенами сохранилась историческая штукатурка. То есть там, где стены не были пристроены, она вследствие времени, да, то есть осыпалась. Здесь вот тоже сохранилась историческая штукатурка внутри. И по этим образцам мы будем восстанавливать все остальное. Ну, сложность в рельефе. Потому что не каждый, даже хороший мастер, возьмется для того, чтобы, да, то есть провести эту работу. Работа тоже не дешевая. Нужно найти специалиста, который мог бы восстановить данную штукатурку и, конечно, средства для оплаты его труда. Потому что здесь вот тоже часть рельефа, его тоже, да, то есть демонтировали в свое время. То есть это тоже будем восстанавливать. В ходе реконструкции в 60-х годах была утрачена колокольня, маленькие купола еще были дополнительные, в ходе, когда делали. И сделали еще перекрытие, то есть второй этаж сделали. Ну, сейчас, к счастью, это здание возвращено Владикавказской епархии, и идет процесс его восстановления. И оно уже преобразилось, уже вот убрали перекрытие второго этажа, и оно выглядит замечательно. И будет еще лучше. Мы с многими, да, то есть вещами столкнулись уже по ходу демонтажных работ. И не могли изначально представить, что столкнемся с такой красотой. Потому что все закрывала штукатурка. И когда мы начали демонтажные работы, с каждым днем что-то новое-новое для нас открывалось. И вот сейчас мы можем понять, что было процентов на 90 тогда, 100 лет назад. Фыццаг ракалдтой дыккаг ӕмӕ фыццаг уӕладзыджы къултӕ. Куыстыты рӕстӕг сӕ фыццагон хуыз рабӕрӕг. Да, здесь был Дом культуры и кинооператорская здесь была. Вот мы ее демонтировали, и получается вот здесь, да, то есть сохранившийся фундамент этого южного фасада. Мы уже часть цоколя восстановили, и вот сейчас, да, то есть в ближайшее время будем делать кладку. Были такие тяжелые моменты, потому что внутри невозможно было никакую технику загнать, чтобы там страховать иногда. И вот вся работа, которая была проделана, проделана вручную прихожанами, жителями села, молодежью. Да, то есть все эти работы